Pemandangan Curug. Kita keluar. Ini adalah jalan menuju keluar, guys. Saya sedang berada di air terjun Curug. Ini ada jembatan dibuat dari besi, bergoyang-goyang, sangat asik, guys. Mantap, kita lagi di atas jembatan di sungai. Airnya mengalir, cukup indah. Itu adalah teman kita. Mari kita kantornya. Mari, guys, kita jalan-jalan. Ini jembatannya terbuat dari besi ya. Oke, saya pegangan, guys, takut jatuh. Goyang-goyang, guys, jembatannya, guys. Setelah loncat kita jalur hijau dan jalur kuning. Di sini ada petunjuk arahnya, guys. Kita keluar. Itu namanya Bapak Amran dan Pak siapa dulu Pak namanya? Keren, guys. Ini ada di Situ Gunung, Kabupaten Sukabumi. Kita menikmati indahnya pemandangan alam. Kita akan naik itu ayunan.